Mae Merched y Wawr wedi bod yn brysur iawn fel arfer yn ôl I arfer fesul sir yn Cystadlu, Tegwyn Morris, y cyfarwyddwraig cenedlaethol. Mae pob sir yma leni. Pob un o'r 2 ar 10 efo 5 eitem gwerth I gweld, chwarae teg. Felly beth oedd gofynion y gystadleuaeth yma leni? Mae'r gofynion yn ymrywio flwyddyn I flwyddyn, ond y thema gyffredinol leni oedd mwynder Maldwyn, a wedyn 5 eitem benodol o fewn y thema hynna. Felly'n gyntaf, mi oedd gyda ni eitem du a gwyn unrhyw gyfrwng. A ni wedi dychmygu mae Gregynnog ac yn y blaen fydde'n dod, ond Gorllewin Morgannwg wedi cael yr ail wobr gyda'r eitem du a gwyn. Wedyn, wrth gwrs, y sir nawdd yn cystadlu fan hyn, sef Maldwyn I hunain, a maen nhw wedi cael tipyn o lwyddiant. Mae'n braf iawn gweld bod papurau bro eto yn cael tipyn o sylw ar eitem du a gwyn sydd wedi dod yn gyntaf yn y fan yma. Dithon nhw'n ail yn gyffredinol am y cyfanwaith ar gyfer Cwpan Radi Thomas. A felwch chi fan hyn, eitem allan o wlân neu yn cynnwys gwlân. Dwi'n licio hwnna. Defed Ceri, maen nhw'n hyfryd. Ffeltio. A wedyn yn ail ar y briwgig, eitem yn cynnwys briwgig. Ia, a briwgig melys, da chi wedi gorfod nodi hynny dwi'n gweld? I ni wedi gorfod nodi hynny, rhaid gofal mae briwgig o'r fath arall fydde'n dod. Meirionydd yma yma? Meirionydd eto, llun hyfryd o Laura Ashley yn cael ei ddifynio yn y fan yna. Mae'r dehongiadau'n ddiddorol yn dydi? O, mae'n wych. A wedyn wrth gwrs y ddafad Ceri unwaith eto gyda ni. Merched Môn yma, du a gwyn, a Welen sefyll rhwng y Myrtwydd Ann Griffiths yma na gan nhw. Ann Griffiths. A wedyn Sir Benfro. Sir Benfro wedi dod yn drydedd yn y gannwyll yn drwy gyfrwng, ond yn braf iawn I weld techneg traddodiadol sef y doli yd. Felly, ie, Penfro oedd nhw, y De Ddwyrain yma, neu mae Laura Ashley'n yn weddol amlwg yma, dydi? O, di glei, fel un o merched Sir Drefaldwyn, mae Laura Ashley wedi cael cryn sylw ac yn ail yn y fan hyn gyda montage neu collage o ffasiwn merched. O, mae'r tryma Laura Ashley. O, ie, a mae'r patrwm yn dod nôl yn fyw iawn yn y di. Mae hynna'n edrych yn iawn rwan, dydyn nhw'n gwirionedd. Odyn, a dwi wedi sylwi mae sawl un yn gwisgo ffedogau a defnyddiau Laura Ashley, yn enwedig plant bach iddyn hefyd ar faes y sioe. Ond ni'n sgwrsio'n gynharach efo'r, wel, is-lywydd ar llywydd, ynddo, a sôn am yr awydd yma I gael mwy o bobl ifanc I fewn i'r mudiad, Tegwyn? O, yn sicr. Mae'r clybiau gwawr yn llywyrchus, ond I ni hefyd yn chwilio am fwy o aelodau ifanc ymunod ar canghennau. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Ac yn gyntaf wedyn, ar yr eitem o wlân neu'n cynnwys gwlân, par o sanau mwyaf bendigedig gan Ranbarth Aberconwy. A mae'r rhain, gallwn nhw gystadlu eto yn y ffair eiaf, waith par o sanau yw'r gystadleuaeth yn y fan hwnnw. Dach chi'n ôl felly yn y geia? Mae gwei a crwsia wedi dod yn boblogaidd iawn unwaith eto. A di sana ddim yn hawdd nac di? Nag yn glei. Mae yna gardyn coch fan hyn hefyd I Arfon? I Arfon am y briwgig melys a trydydd hefyd am y montage. Mae'r montage yn ddiddorol, waith mae fe'n agor I fyny a dangos y chwanol gyfnodau. A cannwyll wedyn yn drwy gyfrwng, llygad sydd gyda ni yn y fan hwnna. Cannwyll llygad yn wahanol. Caerfyrddin fan hyn wedi cael hwyl â ni, mae dwi'n cael ponsion. O, mae'r ponsion hyfryd efo'r pom-poms. Sawl clustog gan Geredigion, o, mae'n ganwyll. Mae canwyll wedyn hyfryd, gwaith hyfryd iawn o waith gwydir wedi cael ail gyda Geredigion yn y fan hon. A beth gosod un o'r canwylla bach ti cefn I ddisgleirio drwyddo fo? Yn union. Colwyn, o, dyma ni Gregynnog. Dyma ni Gregynnog, ac wrth gwrs cannwyll unrhyw gyfrwng yn y fan yna hefyd, gwaith allan o wlân, eto'r ffelt yn boblogaidd iawn dyrnodau yma. Ond os ddewn ni at... Y pencampwyr. Wel, Dwyfor, Merched Dwyfor, llongyfarchiadau calonnog. Lle da ni'n dechrau yma, neu gymaint o gardi yma? Mae cerdyn ar bob eitem yma sy'n anarferol iawn mewn gwirionedd. Ar y brig mae gyda ni 2 aderyn bach wedi cael ei wneud allan o ffelt, eto yn defnyddio'r blaen. Yn y drydedd safle wedyn ar yr eitem du a gwyn, mae yna jog hyfryd ar chwedl melangell. Ar ysgwarnog yn fyw iawn. Eitem ffasiwn wedyn eto ar felangell. Yr eitem o friwgig wedi cael y trydedd wobr a'r gannwyll unrhyw gyfrwng hyfryd yma, sy'n cael ei chylchdroi gan Dwyfor. Dydw i'n credu bod Dwyfor wedi ennill ers o leia 20 o flynyddoedd, felly mae'n braf iawn gweld nhw yn dod i'r brig. Does na ddim gwobrau am osod, ond mae'n hyfryd iawn I weld fel mae Dwyfor wedi wneud. Os ga I ddeud, mae hwnna'n fendigedig. Mae'r ganwyll na
Mae mor drawiadol yn dydi? Mae yn drawiadol. A wedyn glyn meilwr sy'n yn yr blwch ola gyda ni fan hyn efo eitemau hwythau hefyd. A dyna ni, merched pob sir, pawb wedi cystadlu, ond mae merched dwyfar wedi dod i'r brig a hefyd wedi ychwanegu'r esboniad maen nhw wedi mynd i drafferth ydyn nhw. Mae'n hyfryd iawn. Bob eitem. Odi wir. Da chi dynas hapus iawn felly Tegwen, dwi'n siŵr? Dwi'n hapus iawn. As geith pobl gyfle i fynd lawr i'r babell flodau hefyd, mae yna 7 wedi cystadlu yn y fan honno a maen nhw'n werth i gweld ar thema'r plygain. Wrth gwrs, wrth gwrs. Wel, efo'r plygain a'r ganwyll yna, mae yna deimlad o Sir Dyfaldwyn yma'n does? O, yn sicr, mae mwynder Maldwyn ar ei orer. Merched wedi bod yn gweiddi trwy'r wythnos a pawb yn gwenu yn glen. Gwych, ie, merched glen. Diolch Tegwen a gweddill sioe dda i chi, ynde. Mae di fynd yn dda, dwi'n gwybod. Mae di fynd yn arbennig, diolch.